Takhuk songno tini 27 tarik September 2023, chwng Tipra Motha Charilam Block Committee ni wngwi chwng oro norokno sanani badhyo wngkha, tamni bagwi press meet khainani badhyo wngkha, tamni hwnkhe tini Charilam constituency o chini bubagra party ni supremo thangnai 22 tarik September no sakhlai rwkha je phainai 30 tarik Sonibar ni dino 12 ghonta ni bon khlaijaknai somogro ADC area no kitingwi, hwnkhe abono kitingwi no chwng oro dophai dophai meeting achuk laikha Tipra Motha ni worker, warriors rokno twi yakwi, hwnkhe o bondo jotono Tiprasa dophano hamjaknai, dophani yoksama mana muchungnairok, dophani jwngjalo kwlai yoksama mana muchungnairok, chini yoksama manani bagwi je Greater Tipraland demand twi chwng adino 12 ghonta jagmon jagao participate khlaiwi manjak phainani bagwi ang jotono kobogo, tamni hwnkhe o bon obo ani saichungni bagwi ya, omo bubagra saichungni bagwi ya, somogro Tiprasa ni bagwi hamnani, chanani, yoknani muchungmani bagwi chwng bon dagwi tongo, o bondo phainani bagwi borokno jotono kobokjago. Hwnkhe o bon ni dino chwng bubo jagao blockage point khainai, chwng o Rajakhor Chomoni, Raja Chomoni, hwnkhe ayang khe Dewan Bazar o kaisa, duita point o chwng khaijaknai. Tamo tamo gari rokni bisingo? Gari ni a dino bon ni aotani phataro tongnai, nini dudh ni gari, ambulance gari, army gari, hwnkhe Kalaibari gari, mane biya gari ta, aborok tongnai, ar rugi bisi serious wng tongkha, omo wng tongkha. Private car bai thumti phaijak, just thumti phaijak, abo hai rokno khe borokno relaxable khai bongno pass rwjaknai. Omo bo area tei bono bo tei khaijaknai abo. Omo area bolte chini Bisramganj je aspas je tongnai, o jaga tei omo khaijaknai, tei kaisa Chelikholo bo, Chelikholo bo khaijaknai. Chelikholo ayangni je nearest je DC tongnai, borok aro participate khainai, aro blockage khainai, picketing khainai. Chwng oro jara Bisramganj ni je nearest je Bisramganj area ni je DC tongnai rok, borok oro Rajakhor Chomoni, hwnkhe Dewan Bazar, ah jagao blockage point o borok participate khainai. Baksa bon da phano maniya rok tongo. Maniya bo tongnai ble. Aborok no tamo sa. Ban, bon maniya ba tongnai ble abo. Tongthung ta borok, bon birodhi ba birodhi khainai borok. Je Tipra Motha ni dabi no chajakya, omo khainai borok bon khainai, CPM bon chajakya khai tongo. Abo to khainai no khai tongo. Karon bon da wngmani bo kaisa part and parcel of democracy ni kaisa omo no. Gonotontro ni kaisa bo kaisa movement ni kaisa raida no omo. Bon ma dago. Karon dabi pressure rwnani bagwi chwng bon dagmani bisingtwi chwng onek kisu pressure abo sogwi, message sogwi. Tamni karone je bon dagkha 12 ghonta, bongni suk dukho tamo, bongni khuk tamo, abo sogwi. Hai nigar nilar khe dabi khlai nok aswk tongma bai lengya, movement khai phunukna nango. Boni bagwi chwng movement khaina thang tongo. Samni bagwi movement khai ba oro Greater Tipraland bagwi sab borok sab benefit wngnai ba, sab enjoy khainai ba. O borok dopha tongnai rok Tiprasa je chini Tripura ni 19 ta jonojati je tongnai rok, Tiprasa je tongnai rok, 13 lokho Tiprasa je tongnai rok, borok ni buk khainai belai. Aro nwng tamo omo khai tong ba? Are onek tongo. Birodhi party birodhi bo sob somoi birodhi khai thangnai, kintu bubo dabi no twi bon dagkha, abono naisigwi somorthon khainai khe abo proshno phai tongo. Karon borok rok tabuk jesa phano sadi, after election pai phano onek somoi onek kok sao, Tipra Motha kwrwi kha, Tipra Motha phuriye gese, Tipra Motha bai thangkha, amo thangkha, nuklaini bwla dino. 30 tarikh nuknai bwle. Borok tabuk bo bubagrani logi tongo, bubagra je tongsak bubagrani logi rinani bagwi bo tabuk prostut tongo, mentally jotono prepare khaijak. Ar dino 30 tarikh bon ni ongkharnani bagwi. Karon borok omo hai movement se naisik tongo. Omo khe ek sapta ni age no 22 tarik mane 30 tarik mane prai 8 din, prai 7 din, 8 din kau nono saklai rikha. Railway ni general manager no bo hoite party ni hoite rohorjakha. Chwng blockage khaina dino ko bon dagkha, strike dagkha, saklai rikha. Chwng miking khainai. Nwng er poribo nwng maniyawi nwng phaikha hwnkhe nwng kasujaknai. Chwng kaisa nukha. sakha, media ni bisingtwi no je CPM rok bondh ta khaidi hinwi samani chwng bondh maniya. Abono tei tamo sana? CPM to bo Tipra Motha ya, bo ideology bong principle bong ideology bai chini ideology phero. Chini amo totally base chini Tiprasano twi, Tiprasano yoksama rwnani bagwi. Tiprasa yoksama rwnani bagwi chwng bondh wngma jaga, borok chajak thung chajak ya bo bongni bepar abo. Borok bo birodita khainai hwnwi CPM aswk ek nagare 25 bosor khlai rajyono bujago thang, Tiprasano bujago thang tuni rikha abo somogro Tiprasa rok saimano. Tini onek kisu borokni o deprivation ni karone no borok onek kisu tabuk o dabi o thanani bagwi baidhyo mango. Tiprasani jwngjal bai khe kak sinai ba? O jwngjal kaknai bo movement khaiwi chwng hai tongmaya bwle. O movement khainani ni bagwi no chwng o movement, Greater Tipraland movement no kaisa part wngkha. Chwng badhyo wngwi press meet ma khlaikha, bwskangni phainai je 30 September. Abo already Bubagrani twidulmung bai Tipra Mothani wngwi sakhlaijak je chini eko je bondh, o bondh no chwng successful jesa phano khlainai. Am bagwi ang omono koinai tini chini o press meet ni madhyome je chini Tiprasa lukurok chini adino salsa chini office jara employee khainai rok borok office khaiyawi adini salsa borok tongnani wngthun, o bondh no painani wngthun, tei joto chini Tiprasa lukurok je jaga je spot rwjago je chini block khainani bagwi, je block khainani, a jaga o jotono thangwi kuthum kuthum khe phungni ai kheno 5ta ni bisingo no je jaga chwng saklaijago a route o thangwi block khlainani wngthun, omono ang koio. Adini salsa chwng chaya nwngya karwino chwng adino chini o bondh no chwng successful ma khlainai. Omono ang koio tini o press meet ni madhyome, jate chwng kemni mo kunu jatini birodhi ya, kunu dhormoni birodhi ya, chini je parliament, chini je solution wngnani wngthun, permanent solution bagwi se chwng chini mo o dabi. Hingke chini ek number, chini main agenda no, chini Greater Tipraland demand no twino chwng o bondh no dakhokjago. Ang tei omono sao je o kok sana klaio, adini salsa chwng chaya nwngya karwi phano, phung ai khe hwnkhe no chini jani jani je jaga saklaijago, a jaga thangwi chwng chini o bondh no palainani wngthun. Hambai. Thumnai rokno chwng mai baksa khaisoknani bagwi. Norok jotono sai mankha na chini bwskangni 30 September chini sara Tripura bondh khlaijaknai Greater Tipraland dabi no twiwi. Aboni bagwino ang chini kha gwnang Tiprasa rokno ang koina muchungo o je salo chini o bondh no success khai palainani bagwi. Chwng sai mano agi rogo se chwng siya nukyawi chwng kwbangma political rajnitik bai chwng Congress ni amolo, CPM ni amolo chwng hai sekjaknai lama rokno phano chwng saimaya wngwi nogo masa khe chwng ongkhorwi nijini hai seknani phuru sekjagwi thangma phano chwng abo saimaya khe thanglai dolai dolai. Nijini hano bui twlangna naimani aphuru se chwng logi rw phaio khe, chwng tabuk chini manthaino nanani bagwi, chini odhikar no nanani bagwi se chwng oro chwng chini o choba hwnkha hwnkhe, chwng oro tabuk porikha kismil sika. Aboni bagwino chwng oro saiman phano, saimanwi aige je dera ri phaikha. Chini tabuk bwskango je bubagra chwngno je mwthangna nai tongmani obono norok logi rwdi. Ekmatro bubagrano, bubagrani bisingtwino chini dabi manwi kwbangma borok tini oro ABCD political bumung ri phaikha. Kwbangma rajniti ABCD khulugwi chini phaiphano tabuk bubagrani netritwe chwng asa khaio chini o dabino chwng success khlai mana hwnwi aboni bagwi bubagrani bisingtwi o chobano chwng chengwi tongo. Aboni bagwino o 30 tarikni dino September o chwng joto kha gwnang Tiprasa rokno chwng bai baksa chini o bondh no manjur phainani bagwi chini joto chini o Charilam constituency Tiprasa rokno phaino chwng bai baksa o choba o manjak phainani bagwi ang.